Seo thugah chud go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar an Ghaeilge sa gcóras éideachais mélan phobal agus cháthúir scoil nua fhaitíos. Ag tús na seachtaine, bhí mola go gurfaí deir le díliúna na Ghaeilge sa monscoil agus go dúirfaí díliúna sealadachas sach ag an dar lebil meas na moltaí a rinneach a dúirscoil a réitiocht do chunir na Ghaeilge. Bhí údar na tuairiscoile sin an talamh Páirc Ó Díorlainn ar an pod Ghaeilge an seachtain seo chun chud taide agus tuile a phlé. Tugach léargas i dúirscoil nua eile ar an gustas a bhach ar an stad freastal ar an éilimh atá an don éideachas lán Ghaeilge. Muoite sa taide a rinne an teacnamaí aitheanta Jim Power don bhrúgrúpa nua a measc go raibh sús le 10 billiún euro a chaibh chun sús le 350 scoil bhreise lán Ghaeilge a láthair, ach go ndíochach an inéisíochta eiste san adséarma. Tá cána dinta go forleathan ar na círéibecha cineacha a tharla a dúsgéid éir na teachtain seo. Spag unscí scinnad ihe deilún acharn is forréigen a méalféirse a scap go dtí cathair agus cúlrathín. Dúirt startúinní thuiscéid éir an Hillary Ben gur dtíine aníbert as a ddíthe le tinsa maiall ar gha a grecin. Lasach títhe, carna agus bus le linn na léirsithe agus tá pólíní gortaithe. Tugach fearr tríocha bliain d'aois ar bheas an túdáin uachas dó os cóircuirte de cédaoin agus é cúisithe an iirecht duine a bharú le scían. I gcúrsaí sport, bhí Darragh Cnéidealinn ar an agran is séanaid an pod sport chun na thuairimthirt ar na cluichí a bhaith agan a gcraobh pellin na hÉireann an deir seachtaine seo. Tá chuir an domhan búltalinn chomá agus chúil chun cín cait agan ar rinstin na cluichí is simúla is a géad chopla láid an chomórtas contbóid a cháil. An talamh méhí ní uardal ó charcha a bhíon éanach le helen ar páiste cansa le helen hé an seachtain seo. Rinne sí chuirsís ar an aireacht atá fáca ag an scríbhí Mícheál Óg Ó Longran agus a chlucht, agus ar síl féin a léon na Gaeilge. Tá na scéalta sin ar fad agus go leor eile Tuairisc.